Cavallo Morto es un lugar que existe en un poema de Ledo Hugo. Un poema de Ledo Hugo es una luciérnaga que busca una moneda perdida. Cada moneda perdida es una golondrina de espaldas posada sobre la luz de un pararrayos. Dentro de un pararrayos hay un bullicio de abejas prehistóricas alrededor de una sandía. En Cavallo Morto, las sandías son mujeres semidormidas que tienen en medio del corazón el ruido de un mal. Cavallo Morto es un lugar que existe en un poema de Ledo Hugo. Ledo Hugo es un hombre viejo que vive en Brasil y sale en las antologías con cara de loco. En Cavallo Morto, los locos tienen alas de mosca y vuelven a guardar en su caja las cerillas quemadas como si fuesen palabras rozadas por el resplandor. Otro mundo es el fondo de un vaso, un lugar donde lo recto tiene forma de herradura y hay una sola calle, forrada con tela de gabardina. Cavallo Morto es un lugar que existe en un poema de Ledo Hugo. Un lugar que existe en un poema de Ledo Hugo. Es un río que madruga para ir a fabricar el agua de las lágrimas, pequeñas mentiras de lluvia heridas por una púa de acacia. En Cavallo Morto, los aviones atan con cintas de vapor el cielo como si las nubes fuesen un regalo de Navidad. Y los felices y los infelices suben directamente a los hipódromos eternos por la escalerilla del anillador de aviones. Cavallo Morto es un lugar que existe en un poema de Ledo Hugo. Un poema de Ledo Hugo es el amante de un reloj de sol que abandona de de la mañana siguiente. La mañana siguiente es lo que iban a decirse aquellos que nunca llegaron a encontrarse. Los que aún así se amaron y salen del brazo con la brisa del anochecer a celebrar cumpleaños de los árboles y escriben partituras para el timbre. Es un lugar que existe en un poema de Ledo Hugo. Ledo Hugo es una escuela llena de pinzones y un timonel que canta en el platillo de leche. Ledo Hugo es un enfermero que venda las olas y enciende con su beso las bombillas de los barcos. En Cavallo Morto, todas las cosas perfectas pertenecen a otro, como pertenece la tuerca de las estrellas marinas al saqueador de las cabezas sonámbulas y el cartero de las rosas del domingo a la coronita de luz de las empleadas domésticas. Cavallo Morto es un lugar que existe en un poema de Ledo Hugo. En Cavallo Morto, cuando muere un caballo, se llama Ledo Hugo para que lo resucite. Cuando muere un evangelista, se llama Ledo Hugo para que lo resucite. Cuando muere Ledo Hugo, llaman al sastre de las mariposas para que lo resucite. Háganme caso.
Los recuerdos hermosos son fugaces como las ardillas. Cada amor que termina es un cementerio de abrazos. Y caballo muerto, caballo muerto.